Oh Madre Naturaleza, dedico estas santas veladoras, estas luces, para que tú te las lleves, aquella fuerza, se las des, y aquel deseo, para que encuentren trabajo, para que tengan trabajo, para que haya salud, para que haya abundancia, de todo corazón, para hombre o mujer, dedico esta luz, también para que se acerque el amor. Y para ti, tú que eres hombre, encuentres la paz, la tranquilidad y una buena compañía.